Lansi numit kunangan ile pure saiki lewak sigi darah nipan suba election si Lok Sabha election si masih schedule si March 16 de October New Delhi ki began baban the election commission of India adugi thangnaban numit 17 da Moirangpur da thar jeep amaga dagi lewak honba kotpa lengoi tawwa gari khara mai thadomba 17 da tawgiba adugi matungi lepuraga ngasi si tara mari ni ada March tara ma thoiga trying to get hing the game hor pune usgi lanse after 25 days amo hor pani ada lanse ka mai hor ke har kanda ngasai gi hairok ta gina kilometer kuncha mungla pe Tenukul district ki masi police station gi manung janba geljang ngai dani nahana koi khunga ko hum su aduga hairok ki ingan lok ta gina 18 km lakpa aduga hairok ta gina 30 km lakpa adu mena taw boni da hoji hoji ki sam na isai sine symbolize to jeri si akhoi gi miya mang de lingsil liba maya gi phamam da phambiri ba hol sigi manung da leibiri ba maisna tabiri ba akhoi puna makse hoji irak na ga leibane iya ida nung lei nungsit nung su kana chuba nungsit su kana chitba adum bada akhoi lamuk na re meitei mutki ga dawri ram dam kang pa taluk sida akhoi gi mai ba na ha mai akhoi gi meitei gi paro da na ha na mai ba sar ga mang thalena mai ba na ha khar gi makutta akhoi manipur se teng tha ko na thalle macha kaina bagi mapuro be kaina bagi ngana na ubiram gani natraga matang khre wang ubiram gani kumbi gi akhoi gi singjen ba chat da moi mari mapam sa yauna legi da buda roman ko mo yawba magi be maduna mapuro be kaina le binu pise mapuro be kaina le binu pise aina roibo hinbiu ko aina mana teng tha bagi potama ana sagi akhoi mi te silamuna re mut ki gadawre mai bana ha singi sile teng tha kolna akhoi gi awa the thena akhoi ningol chakhobo tawhidre yausang kumai akhoi tawhidre punam si loina adigi charau ba idul fitr akhoi maming degi oina tawga leiba ana si akhoi mani pude hosikle si ingang patang na ba imu pamhen na ba gi phim dul leire karam thoga da karam thoga ba pon khoi ma ga lei pa phina da imana se marai bu thigre de ko ana loi bada akhona sei sigi loisila ko akhona hadisi akhoi gi thawai mirelo lapari mamum singya kairo taragi se su pai khalo lingjen manabiro amate oibiro CSO mayam look mayam hangi nahagi mahirugi look mera baby lailiba mayam si taragi se su pai piro haidi lingjen manabugi kenoda lakpiro